to tipra hani takuk te bukung songno sobani sibai maya faro tini tuman anglo live mo kya mole bukung patal pina jamatia ra bubagrani candidate no butar de hunai samane sikang mole bubagrano ni lageu na ang tong hunai samane si 100% tong ni samane si tabole okogrok biang tumai thangbai kya ha okogrok biang tumai thangbai kya ha buku patal pina nini of jawab rok nini of dalam samane takal samane rok no sukma sibi nung asal bahai rok nung tabong nung guzop tasar sini joto nung bukung bara joto nung tabok thansang mi tongo teman nung tabok sini ba ore pore khai tong sini bubak rela thansa sini thansa nung sini tabok bubak rela butar dima para kasai betang sawi tong buku patal punya nung sigango sawo bud basa ya hanu sawo tei bubak rani lagaw thansa ni lagaw nung mario tong hi sawo tei bubak rani no butang we nung thang se thamla ka wasa phajla thang tong bote hai tong nung ya ka patal punya nung bahai ne ya ka ya hingke sini opi prahane sarai jubong rok sing mana piok ya buku patal punya nung ke hama ke busi nyari